Halo, selamat pagi. Hari ini keluarga Visaka Jaya lagi ada di museum yang ada di Kaliurang, Sleman, Yogyakarta. Di tempat ini ada resto juga, ada museum juga. Dan kalau kita mau ke museum itu kita pakai kayak alat pendengar itu buat nanti mendengar penjelasan dari tour guide-nya, Terus untuk masuk ke museum itu baru ada diskon 25% saat ini. Jadi cari kesempatan, mumpung opening bisa ke sini. Ini kita berempat habis 230 sudah diskon. Nanti habis muter-muter di museum itu kita bisa resto, bisa pesan makanan di sini. Makanya bisa outdoor di luar atau bisa di rooftop atas. Ini mumpung Merapi view-nya lagi bagus, mumpung lagi keren. Semoga nanti sampai kita selesai tur muter-muter di museum yang ada di sini, kita bisa naik terus lihat Merapi secerah-cerahnya. Halo. Sebenarnya sedikit penasaran juga di sini ada apa aja. Kaliurang. Jadi di sini sudah ada penjelasan mengenai beberapa perbandingan Kaliurang bersama, dan nanti di dalamnya ada apa nanti. Stay tune lah apa kui bahasanya. Pokoknya nanti kalau pengen mengetahui tentang museum yang ada di Kaliurang, lihat aja di channel Visaka Jaya. Nanti kita akan kupas habis di museum. Nah, sebelum masuk tadi dipakai ini alat pendengar untuk nanti bisa mendengarkan suara dari tour guide-nya, dari guide-nya. Terus digantung ke sini. Udah dengar suaranya? Sudah dengar suaranya? Cekidot, mari kita jalan-jalan ke Museum Nusantara yang ada di Kaliurang. Rekomen buat anak-anak yang memang senang sama sejarah. Namanya Anaya dan Alisa, Museum Nusantara Kaliurang. Kita lagi jalan-jalan di sini. Radio hums a tune I can't name. Crooked smiles crashing waves. Suasananya mantap. Flip my phone. Ini resto. Today's for us, no time to lag. Feel the world just turning slow. Ini nanti buat naik kita nanti naik sana, naik museum ke atas nanti ya. Jangan lupa ikutin, subscribe, like, and comment di YouTube-nya keluarga Visaka Jaya. Nih, sudah mulai jalan di sini. Di sini dijelasin mengenai perundingan Kaliurang. Jadi ada banyak yang bisa dijelaskan tentang sejarah yang pernah terjadi di Kaliurang. Seperti itu. Ini baru pertama jalannya, nanti sampai ke tempat-tempat selanjutnya. Untuk posisi museumnya ada di lantai 2. Jadi kita naik ke lantai 2.
ternyata yang ada di museum tidak hanya tentang Kaliurang tetapi tentang sejarah dunia. But the sunlight hits in so many ways. Grab my shades and hit the streets, no plan. Chasing vibes like seashells in the sand. Radio hums a tune I can't name. Crooked smiles, crashing waves, no shame. Flip my phone, toss it in my bag. Today's for us, no time to lag. Feel the world just turning slow. Let the breeze tell us where to go. Every step a beat we can make. Life's a tune, sing it till we break. Concrete warm under my bare feet. Crowds moving like a heartbeat. Skipping stones in city streets we find. Let's write a new story, leave the old behind. Someone's cooking love in the air, I swear. Every spark in their voices shows they care. Colors splash like secrets on these walls, while laughter echoes through the hall. Feel the world just turning slow. Let the breeze tell us where to go. Every step a beat we can make. Life's a tune, sing it till we break. Bawa dari Eropa ke Indonesia lalu balik lagi ke negaranya untuk membawa hasil bumi para kita. Ini kalau mau ya pasti Bapak Ibu sudah tahu ya ini Pak. Contoh-contoh dari rempah-rempahnya boleh dilihat, kalau silakan boleh disentuh. Kalau ya Apa ya? kalau sekarang itu Woke up di late, negara missed the morning bisa glaze. berupa itu ya di Indonesia, di Turki, di India. But the sunlight hits in so many ways. Nah, ketika apa namanya? Grab my shades and hit the streets, no plan. Chasing vibes like seashells in the sand. Radio hums a tune I can't name. Crooked smiles, crashing waves, no shame. Flip my phone, toss it in my bag. Today's for us, no time to lag. Feel the world just turning slow. Let the breeze tell us where to go. Every step a beat we can make. Life's a tune, sing it till we break. Benderanya sampai Concrete warm under my bare feet. apa istilahnya senangin dengan kepala dan Crowds moving like a heartbeat. kepala di kotak ini. Skipping stones in city streets we find. Let's write a new story, leave the old behind. Someone's cooking love in the air, I swear. Every spark in their voices shows they care. Colors splash like secrets on these walls, while laughter
seashells in the sand. Radio hums a tune I can't name. Crooked smiles, crashing waves, no shame. Flip my phone, toss it in my bag. Today's for us, no time to lag. Feel the world just turning slow. Let the breeze tell us where to go. Every step a beat we can make. Life's a tune, sing it till we break. Concrete warm under my bare feet. Crowds moving like a heartbeat. Skipping stones in city streets we find. Let's write a new story, leave the old behind. Someone's cooking love in the air, I swear. Every spark in their voices shows they care. Colors splash like secrets on these walls, while laughter echoes through the halls. Feel the world just turning slow. Let the breeze tell us where to go. Every step a beat we can make. Life's a tune, sing it till we break. Dapat ditularkan dari orangnya, dari barang-barangnya gitu ya. Jadi di sini tuh kalau kita pertama kali adalah sivilis. Nah pada saat itu kan obat belum ada, terus istilahnya APD belum ada, dan lalu mereka untuk Woke up late, missed the morning glade. penyebaran itu lalu But the sunlight hits in so many ways. jadi kalau pada saat itu kan kita merasa Grab my shades and hit the streets, no plan. Chasing vibes like seashells in the sand. lalu ada yang seperti dia tadi kan kalau tidak ya Radio hums a tune I can't name. Crooked smiles, crashing waves, no shame. Flip my phone, toss it in my bag. Today's for us, no time to lag. Feel the world just turning slow. Let the breeze tell us where to go. Every step a beat we can make. Life's a tune, sing it till we break. Concrete warm under my bare feet. Crowds moving like a heartbeat. Skipping stones in city streets we find. Let's write a new story, leave the old behind. Someone's cooking love in the air, I swear. Every spark in their voices shows they care. Colors splash like secrets on these walls, while laughter echoes through the halls. Feel the world just turning slow. Let the breeze tell us where to go. Every step a beat we can make. Life's a tune, sing it till we break. Sampah Singapura.
buat yang belum tahu nih kepanjangannya apa nih, mendoan, mendu dipangan. but the sunlight Nih ada marsin, martabak asin. Mungkin yang paling belum banyak yang tahu ini ya, bakso, banyak kuah dan saus. Tapi saya nggak bisa makan bakso pakai saus. like seashells in the sand. Pak Vale, Radio bakso, hums a tune I can't name. mie agu, mie ayam goreng, es doger, es dorong gerobak. Flip my phone, toss it in my bag. Today's for us, no time to laugh. Feel the world just turning slow. Let the breeze tell us where to go. Every step a beat we can make. Life's a tune, sing it till we break. Oh, ternyata di sini juga ada garden di luar buat nanam-nanam pala dan lain sebagainya. Skipping stones. Ada panili. Ini panili nih, panili nih. Let's write a new story, leave the old behind. Kurang tinggi janjangannya. Someone's cooking love in the air. Ini namanya kumis kucing. Mau foto di sini? Every spark in their voices shows they Kumis kucing namanya. colors splash like secrets on these walls. Kayak gini loh, Pak. While laughter echoes Ini kan udah naik nih. the halls. Feel the world just turning slow. Let the breeze tell us where to go. Oke, kita akan lihat sampai di sini dulu perjalanan keluarga Visaka Jaya. Jangan lupa rempah-rempah apa aja yang ada di Indonesia. komen Wah, ternyata di banyak channel sekali. kita, karena kita akan update Hampir terus semua jalan-jalannya. tempat di Indonesia, Dadah. pulau di Indonesia ternyata punya rempah. Dan sambal Nusantara jenisnya banyak sekali. Di sini ada di museum yang ada di Merapi.